Seperti biasa, buat konten satu hari satu video, rekam dari HP. Mungkin agak berbeda lah gitulah. Match ronde pertama, ganti Sabi kali ya. Sabi lah. Lama-lama kali nih musuhnya. Ejet, hai. Ejet semuanya ya bang. Cobra, aduh, belum muncul Cobra lagi. Orang gila geng, 2 hit mati. Kayaknya pas dibuang. So kuat gitu ya. Pas dibuang, baru dibikin 1. Sok jago. Badan aku. Headshot guys. Hai. Meledak. Mungkin ini banyak momen headshotnya guys. Saya tidak bisa buat jedak-jeduk. Jadi saya ingin buat konten video saja. Nanti juga ada sambil ada sound backsound lagu-lagu sound enak-enak itu pakai eagle. Ini pepeng top anjay. Itu tadi ada orang anjay nggak kena. Oh sini tempat tadi wantak kangguru. Anjay nggak kena. Kepalaku yang bocor. Kambing. Maaf sayang. Ini nickname-nya membuat hati reda. Kepala utak. Let's go. Apa tuh? Aduh, badan terus. Apa lah ini? Itu orang tap terus nggak berhenti nyepam peluru. Kurang kali. Apa ini? Sampai sekali please. Alah, kena badannya pula. Nggak ada Oke, giliran kita yang milih. Ini istri Sabi ada. Buka ya, ada suara. Siap ini guys, jarang-jarang sih. Konfirmasi sedikit, ini akun beli ya guys ya. Bukan akun buat sendiri. Terus, di belakang nih. Sana lagi nih. Oke, kayak match sebelumnya. Headshot. Tempat yang bagus. Bisa nih. Menang nih, bisa nih. Lama-lama ya kan. 5-1 guys. Oke, bisa nggak kalian tuh? Awal belakang. Ya pola yang pasti menang ya guys ya. See you next time. Love you guys.